Vonir vopnahlé á Gaza dvínuðu til muna þegar Ísraelsmenn höfnuðu skilmálum Hamas í morgun. Varnarmálaráðherra landsins boðar innrás í Rafa fljótlega. Samþykki Hamas ekki vopnahlésboð Ísraels. Ofbeldi í nánum samböndum loks tekið alvarlega, segir kona sem bjó í mörg ár við ofbeldi. Hún greip lengi í tómt þegar hún sóttist eftir hjálp, en segir ný vinnubrögð lögreglu og heilbrigðiskerfisins miklu breyta. Fundur í kjaradeilu Sameykis og félags flugmálastarfsmanna og Isavia hefur staðið síðan í hádeginu. Verkföll á Keflavíkurflugvelli vofa yfir í vikunni, takist samningar ekki. Danir og Norðmenn ætla að efla varnir og heri landanna verulega á næstu árum. Yfirvöld beggja landa til að brýna þörf á sterkari vörnum vegna breyttra aðstæðina, bæði í öryggi og tækni. Rúmlega 200 kílómetrar eru að baki keppenda sem enn eru uppistandandi í bakgarðshlaupi náttúruhlaupa í Öskjuhlíð í Reykjavík, stefnt er á Íslandsmet. Gott kvöld. Viðræðum vopnahlé á Gaza sem staðið hafa yfir í Kairó í Egyptalandi helgina lauk í dag þegar sendinefnd Hamas hélt til Doha í Katar til frekara samráðs. Átök halda áfram á Gaza og gerðu Hamas samtökin meðal annars árás á eina landamærastöðina sem var lokað í kjölfarið. Sjö særðust. Vonir höfðu vaknað að skriður væri að komast á vopnahlés viðræðurnar en Hamas lýsti því yfir í að ekki kemi til greina að semja nema að því fylgdu endalok stríðsátaka á Gaza. Forsætisráðherra Ísraels aftók það með öllu í ávarpi í morgun og sagði ótækt að Hamas væri áfram við völd á Gaza. Enenu mukhanim lekabel matzav. Bogdudei Hamas itzuma amkhilot shelahem, ishtaltu al Gaza mekhadash, yishakmu et hatashtiyot hatzvaiyot shelahem, veyachzeru le'ayem al ezrachei Yisrael beyishuvei ha'otef, be'arei ha'darom, bechol chelkei ha'medina. Bemikre ze, ha'shiva ba'oktober haba Ze rak inyan shezman. Hallgrímur, var kominn einhver gangur í þessa viðræður? Það var útlit fyrir það í gær að eitthvað væri að þokast. En út frá þeim ummælum sem hafa fallið í dag, þá dregum við þá ályktun að það hafi ekki tekist að leysa þetta stærsta ágreiningsefni, hvort að vopnahlé að vera varanlegt eða í 40 daga. Stjórnvöld í Ísrael, þau tók ekki beinan þátt í þessum viðræðum, en þau fóru strax í morgun að tala það að það væri ekki hægt að ganga skilmálum Hamas og varnarmálaráðherra Ísraels gekk enn lengra heldur en forsætisráðherrann sem við heyrðum í hérna áðan. Hann var að ræða í morgun gíslana sem Hamas samtökin eru með í haldi en það hefur náttúrulega verið mikill þrýstingur frá fjölskyldum gíslana að samiðirðum laust þeirra. Mipnesi חטופים נמצאים במצב קשה ביותר, גם הם, גם בני משפחותיהם, ואנחנו צריכים לעשות כל מאמץ ורק לשחרר אותם. אנחנו מזהים סימנים מדהיגים שהחמאס למעשה לא מתכוון ללכת לשום מתווה הסכמי איתנו. המשמעות של זה פעולה ברפיח ובכל רצועת עזה בזמן הקרוב ביותר. Svo gerist það að stjórnvöld í Ísrael ákveða að loka skrifstofu Al Jazeera þær í landi. Hvers vegna? Ja, Netanyahu forsætisráðherra kallaði stöðina málpípu Hamas-samtakanna og segir að sjónvarpsstöðin sé í raun og veru að ógna þjóðaröryggi Ísraels með fréttaflutningi sínum. Mm. Forsætismenn stöðvarinnar hafa neitað því en það eru ný lög í Ísrael sem heimila að loka erlendum sjónvarpsstöðum ef að það er ástæða til að ætla að þær ógni þjóðaröryggi á meðan á stríðinu á Gaza stendur. Þau lög voru sem sagt nýtt í þessu tilviki. Og menn voru ekkert að bíða boðana, útsendingunum var bara lokað strax í dag þannig að það eru engar útsendingar frá Al Jazeera í Ísrael núna. Takk fyrir þetta, Hallgrímur Indriðason. Kona sem í mörg ár reyndi að komast úr ofbeldisfullum samböndum segir loks hlustað á þolendur af alvöru. Hún reyndi í mörg ár að sækjast eftir hjálpkerfisins en greip í tómt. Hún segir nýtt verklag, bæta aðstoð við þolendur en langt sé í að stuðningurinn verði fullkomnaður. Guðný sem er kennari var rúmlega tvítug þegar hún hóf náið samband sem einkenndist af ofbeldi. Þar eignaðast hún son sem er 11 ára í dag.
Hún mætti hindrunum innan kerfisins í stað þess að finna þá hjálp sem hún leitaði eftir. Guðný komst ekki undan ofbeldinu fyrir en mörgum árum eftir að hún reyndi fyrst að komast burt. Guðný var í tveimur ofbeldi samböndum í nærri 18 ár. Hún segir aðkomu barnaverndar að málunum hafa dregið úr möguleikum hennar til að bjarga sér. Þeir fengur auðvitað fyrst vitneskjum mín mál 2018 og það var, mál var frekar illa unnið, þú veist, málunum var lokað, það var engin eftirfylgni og ofbeldismann líka rétt skýrslan sem hann fekk að lesa, sem var náttúrulega pínu sjokk. Þannig að við þurftum auðvitað bara að snúa eftir heim og svo ég liðið þarna þrjú ár, náttúrulega ákveða að fara og tek barnið með mér. Og þá leita ég aftur bráðamóttöku og það er bara þessi skýrsla sem að tekin og málinu lokað. Og svo förum við 2021 og svo 2022 erum við verið að lögreglan kölla aftur til á þar sem við vorum. Og þá erum við verið að koma með þetta nýja verklag. Í því felsta verklag með mál þolenda heimilisofbeldis eru samræmd innan alls kerfisins, svo þolendur þurfa ekki að endurtaka sömu skýrsluna á mörgum stöðum. Þú veist, þarna fann ég raunverulega að það var eitthvað hlusta, þú veist, það hafði eitthvað áhuga á þessu og þú veist, þess, bara já, ef maður finni að maður hafi eitthvað og haldi, það sé haldið utan að mann. Fordómarnir eru þó til staðar enn og vann það gegn Guðnýju í mörg ár að hún þótt ekki vera hinn dæmigerða kona í ofbeldissambandi. Hún var ítrekað sendi lyfjapróf sem kom ávallt neikvæð út. Og ég meni, fann það sérstaklega á barnavernd Reykjavíkur að það er áttu mjög erfitt með að trúa þessu og hérna raunverulega ég var raunverulega að díla við barnavernd og tvo ofbeldismenn á sama tíma. Og ég hef alveg fundið fyrir því að fólk sérstaklega á barnavernd Reykjavíkur hefur litla þekkingu á ofbeldi nánum samböndum og átta sig ekki á því hvað ofbeldi getur verið gróft og hvað margar birtingarmyndir eru. Hún segir þó langt í frá búið að fullkomna stuðning við þolendur. Við erum aldrei á einhverju endastuð, aldrei. Þannig að það er bara alltaf hægt að gera betur. Eftir vikulangt hlé tóku samninganefndir Samhengis og félags flugmálastarfsmanna í kjaradeilu við Isavia upp þráðinn hjá ríkissáttasemjara í dag. Náist ekki samkomulag hefst yfirvinnu og þjálfunarbann klukkan 4 síðdegis á fimmtudag. Starfsfólk í öryggiseftirliti á Keflavíkurflugvelli leggur niður störf á milli 4 og 8 á föstudagsmorgun og þá hefst 4 tíma verkfall þeirra sem flytja farþega Keflavíkurflugvöll. Önnur verkfallshrina er boðið í næstu viku. Og Arnar Björnsson, fréttamaður, er fyrir utan karphúsið í Borgartúni. Fundurinn hefur staðið í 7 klukkutíma, er það ekki? Vísbending að það sé eitthvað að þokast í deilunni? Jó, það má kannski ætla það, en ég var að heyra hér í samninganefndamanni hérna rétt áðan að staðan væri ansi viðkvæmum og þetta oft heyrt að við í kjara samningum. En Sigríður Margrét Oddsdóttir, framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins, sagði í samtali við mig í síðdegis að þessar aðgerðir væru boðaðar í ljósi þess að þetta væri þriðja vinnustöðunin á Keflavíkurflugvelli á innan við hálfu ári. Nú sagði að verið erið í stöðuleikan en ljósta samningamenn þeir væru kláru með sína ábyrgð og ætluðu greinilega að vinna hér eitthvað framöttir kvöldi. En ég náði í Þórarinn Eyfjörð í morgun þegar að samninganefnda fundurinn hófst og við skulum heyra hvað hann hafði að segja. Ber mikið í milli? Okkur finnst það ekki í rauninni. Það er að segja að launaliðurinn, svona að sér snýra honum, eru til þeirra góðum farvegi. En svo er þetta fyrst og fremst að þá er þetta samræming og jafnrétti á milli kjara samninga við ólíka aðila sem að Isavia gerir. Það er kannski stendur hýfinu svo líkunni. Viðbrögð frá samtökum atvinnulífsins og Isavia eftir að þið búið þessar aðgerir? Þau náttúrulega eru að vinna sína vinnu. Og það þeirra viðbrögð finnst mér hafa verið bara eðlilegt á þeim nótum sem að þeirra uppskrift sem þau hafa. Hins vegar er það alveg ljóst að það eru þarna málefni sem við verðum að leiða til lykta. Já, það er algjörlega ljóst að við sjáum til lands í þessu og hlutinu fara að gerast með einhverjum góðum hætti sem við náum samanum. Að þá munum við vantarlega fresta aðgerðum, alveg. Það verður ekki vandamál hjá okkur ef við erum að ná landi. Arnar, er búist við því að fólk sitji þarna í karphúsinu jafnvel fram á nótt? Ég þetta verðum að gera ráð fyrir því þetta rétt áðan var við erum að koma með matasendingu til samninganefndarmanna og ég get ekki ráðið annað í það en að hér verði setið eitthvað lengur en eins og ég sagði áðan er staðan viðkvæm og það getur auðvitað margt gerst á þessum síðustu mínútum sem að við höfum hérna.
Takk fyrir þetta Arnar og við fylgjumst með gangi viðræðna og öðrum fréttum á ruv.is. Stór eld efling á vörnum og herafla fyrirhuguð bæði í Danmörku og Noregi. Báðar þjóðir ætla að fjölga þeim sem gegna herskyldu árlega og Danir hætta að gefa konum kost á að hafna herskyldu. Varnarmál verða sífellt fyrirferðameira umræðuefni innan Norðurlandanna og það nú farið að sjást á aðgerðum stjórnvalda. Fyrir mánuði kynntu norsk stjórnvöld 12 ára áætlun styrkingu varna landsins. Meðal helstu atriða að þeim sem sinna herskildu hverju sinni fjölgar úr 9000 í 13600, inni í þeirri tölu ekki varalið og heimavarnalið sem líka verður eld. Fjármagn í herinn verður aukið þannig að það verði 80% meira árið 2036 en nú og bætt verður við eftirlitstækjum og borði gervihnattabúnað og dróna. Þá verða loft- og sjóvarnir eldar, til dæmis með kaupum á loftvarnakerfum, þyrlum, skipum og kafbátum. Forsætisráðherra Noregs segir að bregðast verði við alvarlegri stöðu í nágrenni landsins. Vi står overfor en varig forverret sikkerhetspolitisk situasjon i vår del av verden. Vi har også store behov og vesentlige mangler i forsvaret her hjemme. Vi trenger et forsvar som tilpasset vår tid og våre utfordringer. Han bætti jafnframt við að þetta væri söguleg styrking á hernum. Nú á dögunum var svo kynnt þverpólitískt samkomulag í Danmörku styrkingu hersins þar. Meðal helstu breytinga að herskylda lengd úr 4 mánuðum í 11, þeim sem sinna herskyldunni hverju sinni fjölgar úr 4700 í 7500 og konur geta ekki lengur hafnað herskyldu. Það verður settu meiri kraftur í loftvarnir með kaupum á nýjum skamm og langdrægum loftvarnakerfum og sjóvarnir með kaupum á kafbátum. Samfundsberedskabet udfordret í dag í Danmark. Vi skal have et stærkere samfundsberedskab, og det kommer den her aftale til at levere på. Vi har brug for den aftale. Vi har brug for flere mennesker i forsvar. Vi har brug for et luftforsvar. Vi har brug for en brigade. Vi har brug for bedre operationer, bedre uddannelse. Fyrir 5-10 árum hefðu stjórnmálamenn í þessum löndum líklega ekki viðhaft slík orð. En breytt staða í heiminum þýðir aukna áherslu í þessa veru. Orðræðan innflytjendur og flóttafólk hefur breyst hratt á skömmum tíma, segir formaður Rauðakrossins. Aðalfundur félagsins lýsir áhyggjum af þeirri þróun. Formaðurinn hvetur fólk til að velja orð sín vel og hafa mannúð í fyrirrúmi. Rauði krossinn á Íslandi lýsir áhyggjum af vaxandi andúð í garð innflytjanda og flóttafólks sem veldur aukinni spennu og skautun í íslensku samfélagi. Okkur finnst við hafa séð breytingar á orðræði samfélaginu, kannski sérstaklega má merkja eftir að fóra fjölga komi fólks frá Palestínu að þá sjáum við svona undirliggjandi kynþátta andúð og líka islamofóbíu. Nokkrar ungar konur lýstu reynstu sinni af fordómum og rasisma hér á landi í fréttum í gærkvöldi. Silja Bára sér merki að orðræðan sé að breytast meðal annars á samskiptamiðlum. Við erum líka farin að sjá meðal valda fólks svona að það sé tekið undir eða gefið til kynna að ákveðnir hópar sé ekki að velkomnir og aðrir. Og við viljum hvetja þetta almenning en líka valda fólk til þess að velja orð sín vel og hafa mannúð í fyrirrúmi. Hefur þetta breyst á skömmum tíma? Mér finnst þetta vera að breyta svolítið hratt, já. Hún segir að Ísland sé að verða samfélag þar sem einn af hverjum 5 sé að erlendum uppruna. Ef við bara hugsum hvernig við viljum orða okkar hljómi þeirra eyrum, þá ættu við alltaf að gæta orða okkar. Félagið skorar á stjórnvöld að standa við áform í stjórnarsáttmála að halda áfram að bjóða hingað kvóta flóttafólki með áherslu og einstaklinga og fjölskyldur í viðkvæmri stöðu og bjóða þeim vernd og öryggi. Þetta öruggasta leið sem fólk á flótta hefur til þess að komast í skjól og íslensk stjórnvöld hafa ekki tekið ákvörðunum að taka á móti slíkum hópum núna í 5 ár. Í ályktun félagsins segir að aldrei hafi jafn margt fólk lagt á flótta frá heimkynum sínum 110 miljónir og nær helmingur enn á barnsaldri. Silja Bára segir að þegar litið sé til nágrannalandanna séu merki meiri átök og deilur í samfélögum. Í staðan fyrir að stefna í sömu átt að þá ættum við þetta læra af þeirra reynslu og gera betur og það það sem við erum að kalla eftir. Dönsk stúlka segist hafa hangið á TikTok í allt upp í 10 klukkutíma á dag. Foreldrar og kennarar telja að setja þurfi lög sem takmarki áreiti samfélagsmiðla á börn og ungmenni og þingmenn Evrópuþingsins eru með slíkt í undirbúningi. Det der holder mig mest fast når jeg gang, det nok det der hele tiden kommer noget nyt.
Kim er 16 ára og eins og margir á hennar aldri er hún mikið á samfélagsmiðlum á borð við TikTok og Instagram, oftast lengur en hún ætla sér. Ég har upplevet, hvor jeg sådan bare har tænkt, okay, en halv time, og så sidder jeg og scroller, så går der flere timer, og så tænker jeg, okay, jeg tager en pause. Tager man måske en halv times pause, så gør man det igen. Jeg fik et kæmpe chok, da jeg sådan lød, at jeg havde sat 10 timer på TikTok. Og notkunnen er farin að sjást á hendinni. At jeg har et indhak, hvor min telefon den sidder på både min ringefinger og min lillefinger, fordi jeg holder den så meget i den her position. Móðir Kim segir erfitt að grípa inn í notkunnina. Það er líka reynsla stjórnenda í skólum í Danmörku. Föran það bara stór for sig selv og kikar ned í deres telefoner. Det synes jeg er specielt og skræmmende að se på. Hann segir börn veikjast meira en áður og þjást frekar af kvíða, þunglindi og álægi. Vi veit godt alle sammen, der er noget, der er galt. Men der er ikke nogen, der gør noget i det. En það gerir hann með því að láta börnin skila símanum í upphafi tímans. Så er de af vejen. Börnin eru ánægð þó að þetta sé erfitt. Nogle gange kan det da godt være lidt irriterende. Man vil godt have den til at ligge ved siden af en. Det er bare som om man er fanget af det. Altså man kan ikke komme væk fra det. Vilji er hjá nokkrum þingmönnum Evrópuþingsins til að setja lög sem takmarka tilhneigingu samfélagsmiðlana til að halda börnum sem mest þar inni. Vi bliver nødt til að beskytte børn og unge, fordi tech-giganterne gør det ikke af sig selv. Vi må stille krav til dem, og vi må lave lovgivning, og vi bliver nødt til at gøre det på europæisk plan, hvis vi skal have det til at virke. Rand Sørensen steder það. Jeg tror ikke på, at der er nogen voksne, der helt formår at sætte de her grænser. Vi er jo også selv afhængige af vores telefoner. Jeg synes, det er godt, at der er regler for, så man ikke bare sidder og skoler hele dagen. Det er på en måde fint, fordi så kommer man jo også mere måske sammen med ens venner. Farþegaskipið Norwegian Prima sem var nærri því að stranda á sundunum í Reykjavík í fyrra kom til hafnar í Sundahöfn í nótt. Í því er pláss fyrir rúmlega 3000 gesti og í áhöfn eru 1500. Þegar skipið lét úr höfn í maí í fyrra rak það af leið og átti 10 metra ófarna upp á grinningar þar sem minnsta dýpið undir kjöl var innan við hálfur metri. Þá þurfti að bakka skipinu úr höfn en núna liggur það með skuð fram og því þarf ekki að snúa því áður en það siglir út á haf sem verður væntanlega á morgun. Nýr umpottunar robot sem var tekin í gagnið á gróðrarstöð á Akureyri skilar fyrirtækinu betri plöntum og eykur nýtingu. Með aðstoðtækninar geta ræktendur nú sáðum 4 milljónum plantna í stað einnar. Á gróðrastöðinni Sólskóum á Akureyri hafa starfsmenn notast við sjálfvirt sáningakerfi nokkurt skeið en hafa nú bætt betur og tekið í gagnið sjálfvirkan umpottuna robot sem gerir þeim kleift að nýta hvern plöntubakka betur. Þetta er þannig núna hjá okkur að við sáum ýmist snemma vors eða sent á sumri í svona pínu lítil hólf í bökkum og flytjum þau síðan með þessum nýja róbót yfir í starri hólfin sem að plöntunar ræktast þá í áfram. Það sem þetta breytir fyrst og fremst fyrir okkur er það að við höfum plöntu í hverju hólfi bakkans. Áður sáðu við beint í þessa bakka sem afhendi og þá vantar alltaf, það ekki allt sem spýrar. Þrátt fyrir að hafa tekið vélknúið tækið í gagnið segir Katrín það ekki flýta ferlinu, heldur skili sú vinna sér í betri nýtingu og gæðum. Þannig að þær verða í rauninni kannski 2 ára þegar eru afhendar í staðinn fyrir 1 árs. Þannig að þetta eru eldri plöntur en þar með líka betri plöntur, öflúri. Hún segir kaup á fleiri tækjum ekki á dagskrá, heldur þurfi starfsfólk nú að þróa verkferla svo hægt sé að nýta tæknina sem best. Það sem er náttúrulega framöndan hjá okkur er bara að læra betur á þetta ferli og svona fullkomna það, vera með plöntur á réttir staðið inn í róbótinn og gera þetta á réttum tíma og svo leis. En það sem er næst hjá okkur er í rauninni að bara fá meiri útiplönt til þess að geta ræktað meira. Þannig að við önnum vel því sem að eftirspurnin er eftir hérna á landi núna. 3 eru eftir í bakgarðshlaupi náttúruhlaupa sem fer nú fram í Öskjuhlíð. Þau hafa hlaupið sama rúmlega 6 km hringin frá því í gærmorgun og hafa klukkustund til að ljúka hverjum hring. Svo meir að bara sjá fólki að fara áfram og ná sínum markmiðum og það bara svo falla þetta. Já, maður getur orðið hálf meir eftir 200 km á hlaupum en vinirnir hlúa að manni þá stuttu stund sem gefst á milli hringa. Hér sést vegalendin frá Efstaleiti til Víkur í Mýrdal, rúmir 180 km.
Þetta ætti að gefa einhverja hugmynd um hversu langt keppendur voru búnir að hlaupa klukkan 3 í dag. Hvað ætlarðu langt? Eins langt og fætur tósa. Íslandsmetið gæti fallið. Við ætlum að reyna að rústa hérna Þorleifs hérna 50 ringi. 50 ringir eru rúmlega 300 kílómetrar. Bakarshlaup er miskunnarlaust, enda markið markast af uppgjöf hlauparans, líkamlegu og andlegu þreki. Til að hlaupa út í það óendanlega eins og í þessari keppni, þá þarf þig að langa að vinna. Elísabet sem hefur mikla reynslu af löngum ofurhlaupum segir að það verði að þjálfa sig markvist til að standast á raun að hlaupa í gegnum dag og nótt. Fólki sem er hér í dag, það er búið að taka oft þátt áður og veit hvað er að fara út í, það veit hvað það getur og er tilbúið að segja eftir 30 þá ég ætla að hlaupa endalaust, ég ætla að vinna. Sjáum hvernig viðrar á þau sem reyna að hlaupa út í hið óendanlega. Lægðin sem stýrir veðrinu er stödd fyrir vestanland og hreyfist lítið því er útlit fyrir svipað veður á morgun. Það er sunnanátt með skúrum eða slydduéljum en yfirleitt bjart veður landið norðaustanvert. Hiti á bilinu 4-12 stig að deginum, mildast á Austurlandi. Hrafn Guðmundsson fer nánar yfir veðurhorfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum. Eva Björk Benediktsdóttir sér þær í kvöld. EM í áhaldafimleikum lauk í dag á Rimini á Ítalíu með liðakeppni og yfirburðir heimakvenna voru talsverðir. Það var markaveisla í fótboltanum bæði hér heima og erlendis í dag. Og það voru ekki bara tvífættir grindvíkingar sem þurfti að yfirgefa heimabæin í haust, heldur einnig fjórfættir. Við hittum á nokkra hestamenn frá Grindavík á dögunum og heyrðum í þeim hljóðið. Rifjum þá upp helstu atriði frétta. Vonir vopnahlé á Gaza dvínuðu til muna þegar Ísraelsmenn höfnuðu skilmálum Hamas í morgun. Varnarmálaráðherra landsins boðar innrás í Rafa fljótlega samþykki Hamas ekki vopnahlésboð Ísraels. Ofbeldi í nánum samböndum er loks tekið alvarlega, segir kona sem bjó í mörg ár við ofbeldi. Hún greip lengi í tómt þegar hún sóttist eftir hjálp en segir ný vinnubrögð, lögreglu og heilbrigðiskerfis miklu breyta. Fundur í kjaradeilu Samheikis og félags flugmálastarfsmanna og Isavia hefur staðið síðan í hádeginu. Verkföll á Keflavíkurflugvelli vofa yfir í vikunni, takist samningar ekki. Danir og Norðmenn ætla að efla varnir og herir landanna verulega á næstu árum. Yfirvöld beggja landa telja brýna þörf á sterkari vörnum vegna breyttra aðstæðina bæði í öryggi og tækni. Og rúmlega 200 kílómetrar eru að baki keppenda sem enn eru uppistandandi í bakgarðshlaupi náttúruhlaupa í Öskjuhlíð. Stefnt er á Íslandsmet. Þessi fréttatími er á enda, við segjum næstu fréttir klukkan 10 í útvarpinum, en það er fréttavakt á rúf.is allan sólarhringinn. Það má líka finna fréttatíma og frétta tengda dagskrá í spilaranum á rúf.is eða í snjalltækinu þínum. Verið sæll.